Nagluto ako ng sitaw. Adobong sitaw na may itlog. Nilagyan ko po ng itlog. Ayan po. Sitaw po na may itlog. Ayan. Tikman natin kung masarap. Subukan nyo guys. Masarap to ganito. Harap. Adobong sitaw. Adobong sitaw na may itlog. Kain po tayo. Pag naluto na po, kaso di pa matigas pa yung sitaw. Ayan na. Ayan po. Ayan po yung tanghalian namin. Ayan, sitaw na may itlog. Kaya, good morning, good morning, good morning. Bye-bye. Yan po yung almusal naman, tanghalian namin. Ayan po. Bye.